could hear my father's voice. He would tell me to move on. Miren, Carlos está echando las lavadoras, yo estoy doblando. Rapidísimo doblamos porque si así como la saca, la doblamos y la acomodamos, no hay tiradero. El problema es cuando la ropa se va quedando ahí. Pero miren, uno ahí, cuelgue y cuelgue, lave y lave. Yo doblando, ya me voy a subir a acomodarla porque ya nos vamos a meter a bañar. Y es que saben que hubo cambio de planes, ya no vamos a comer hot dogs. Porque Carlos y yo no teníamos ganas de hot dogs. Entonces le dijimos, ¿cómo ven si compramos unas pizzas? Y dijeron, no, pues mejor hay que hacerlas. Y mi amiga Mariana sabe hacer muy buena la masa, esa mujer creo que sabe hacer de todo. Entonces me dijo, no, pues yo hago rápido la masa y mejor las preparamos aquí, entonces vamos a ir a su casa, ya vamos a comer, pero en vez de jochitos vamos a hacer pizzas entre todos. Así que ya nos vamos a meter a bañar para irnos a tiempito. Y miren, he estado durmiendo más temprano y ahí van las ojeras. Así que ahorita me voy a lavar muy bien el cabello. ¡Oh! Voy a lavar muy bien. Que prendo la luz ahorita. Voy a acomodar esta ropa y ya voy a bañar. Bellecitas, miren nada más. Fíjense que ahorita nos metimos a bañar y me dice Carlos, oye, no les daremos algo de comer a los niños porque pues tampoco es que lleguemos y ya esté la comida, obviamente, ¿no? Hay que llegarla a hacer. Entonces le dije, sí, ya freí unas pechuguitas, les di ensaladita, eso. Y los aguacates ahorita están buenísimos. Se ve que el día va a estar. Espero que podamos ver bien los planetas. Miren, ya me vestí. Vamos cómodos. Así que ya nada más Carlos fue a comprar un queso y ya nos vamos. Les digo que el solecito. Ya van a ser bueno, ya son las 5 de la tarde. Y me da mucha emoción ir a ver los planetas. A ver si les puedo mostrar algo por cámaras, belleza. Ya nos vamos. Le dijimos a la mami si quería ir, pero no quiso. Mi vida, vámonos ya. Al rato juegas con eso. No, cielo. No, déjala. ¿Cómo nos la vamos a llevar? No va a caber. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. Bellecitas de mi vida, ya andamos aquí en casa de Mariana. ¿Y qué creen? Que los que iban a traer el telescopio se les olvidó. No es cierto. Me hicieron la broma. Ahorita en vivo. En vivo. Esperando. Ti, bajando. No. Es que saben que yo sí estoy muy emocionadísima por ver esto. Y llegamos y ya andan todos bien activos. No, miren. pues me estás viendo. Ay, mi primera experiencia astronómica. Ay, sí, estoy muy emocionada. Ay, vámonos. Y aquí pura experta, miren, en la cocina. Sí, gastronómica y haciendo pizzas. Y miren, que ahorita los vamos a ver, miren nada más. Los 3 Reyes Magos. Por ahí está una estrella, mira. No la destruyan. Wow, ya venimos, ya nos vamos a venir para acá. ¿Cómo? Y ya estamos preparando las pizzas, no es que creen que Carlos se desmayó. Y ya no me estoy pasando igual. Se cortó, Carlos reacciona así y se desmayó y ya no me siento como tan a gusto.
más. Y Vean qué ricura. más o menos se puede cocinar, pues, a fuego lento. Y Ay, cuando se va y deshidratando, por aquí ahí es salió donde la vamos a otra. ver. Y bellecita, ya andamos por aquí. Yo creo que nos vamos a ir pronto, ya se están viendo los planetas. Pero la verdad es que Carlos está recostado, pero no me siento tranquila. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, ¿Pero cuál estamos viendo ahorita, Júpiter? we're looking how you Pero ponlo ahí en la cámara. ¿Sí se ve? Sí, porque Raúl nada más no la tienes que Ahorita estamos viendo Júpiter, bellezas. A ver, se los voy a intentar grabar. Let me see who you are, who you really are. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't Ya cenamos, quedaron las pizzas, no ricas, deliciosísimas. La de queso brie con pera, que Carlos tenía muchas ganas de esa. Y me dice, vamos a llevarnos queso brie y perita. Y sí pudo cenar, gracias a Dios, ya cenó. Y sí le cayó bien, cosa que me dio mucho gusto. Pero, ay, no saben el sustote. Los amigos pues nunca les había tocado. Yo ya sé cómo actuar, yo sé cómo poner a Carlos, yo sé cómo tengo que tratarlo, ¿no? Pero sí fue un susto, totote, se cortó muy profundo y de ahí se empezó a marear y yo le veo el color como... Y yo sé cuando se va a desmayar porque le veo los labios pálidos, todo. Le digo, ¿te sientes mal? Me dice, sí. Le digo, ¿te vas a desmayar? Me dijo, sí. Se sentó y se desmayó sentado porque le vi sus manos así, me puse atrás de él y otra vez se desmayó, ya le trajeron un colchoncito, bueno, un cojincito y ya hasta que regresen, sí, regresa muy cansado. Y ya hemos hecho todos los estudios, ¿no? Cardiólogos, tomografías, resonancias, hemos ido con muchísimos doctores y todos dicen, está bien, no sé, nos dijeron que es disautonomía, pero... Y le pasa como cada 2 años, bellezas, esto tiene 14 años pasando, y ya una amiga mía, una nutrióloga me dijo, a mi papá le pasa lo mismo y ha sido así toda la vida, linda. Pero sí son sus totes, bellezas. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up ¡Wow! the fight, Y bellezas, estamos haciendo una caminata nocturna. Ah, ya los vimos. Miren, miren eso. ¡Wow! ¡Qué hermoso se ve! new day, and it will set you free. There's a new day to get you through
y ya nos amaneció el día de hoy. Tuvimos una noche muy tranquila y muy buena, porque yo estaba con la preocupación de Carlos, porque les digo que los amigos sí se quedaron sorprendidos. Yo más tranquila porque digo, esto ya lleva sucediendo muchísimos años, ¿no? O sea, yo estoy acostumbrada y sé cómo actuar con Carlos, sé ponerlo de lado, si es necesario se le afloja la ropa, un cojincito, o sea, pero sí es muy impactante, ¿no? O sea, de todos modos cuando se desmaya, para mí siempre es impactante. Y Carlos cuando regresa en sí, regresa muy cansado porque él contrae todo su cuerpo. Y pues los amigos nos decían, ¿no? Y es esto, y no le esto tiene sucediéndole hace 25 o 30 años, o sea, 25 años, o sea, que creo que desde hace muchísimo. A mí ya me han tocado Vales, ya antes de nacer Valentina le dio un episodio muy fuerte. Yo tenía 6 meses de embarazo y ahí fue donde yo lo encontré. No es cierto, antes de nacer Valentina, antes de estar embarazada. Mucho antes. Estábamos en el gimnasio y ya me acordé que en las cámaras de colágeno. Pero bueno, más adelantito les voy a contar la historia, cómo fue. Y ahorita ya me voy a meter a bañar para desayunar. No quería lavar el cabello, pero hoy se me hizo como raro. Entonces sí lo voy a tener que lavar. Pero bueno, que ustedes tengan un día súper bonito y súper bendecido. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color, fields of chamomile. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether. Take me to the jungle, teach me tiger law, read to me a poem, sing to you a song, drunk in my devotion, laid out on your chest, student of abandon, with you I am blessed. All at once in Oyecitas, miren nada más. Y ando con capibara, que Valentina ahorita trae a capibara a todo lo que da. Capibara. No, eran para las fresas con crema. Valentina preparó una tarde de juegos. Tenemos que preparar unas fresas con crema. Entonces preparó un jueguito con aritos que le tenemos que atinar. Y si le atinamos 3 veces a los aros, las veces que le atinemos a los aros son las veces que comemos fresas. Entonces está muy interesante esa Valentina, de repente se inventa juegos muy buenos. Entonces Chino también Estamos está... en el tejado. Y estamos en el tejado sentados. Estamos en el tejado. Bueno, no andamos en un lugarcito, esta parte no es el tejado. Y es que a mis hijos les encanta este espacio, o sea, de verdad, de toda la casa, creo que es su favorito. Este es su favorito de... No, porque trae las manos. Entonces, aquí andamos muy a gusto con la tarde. Vean esta tarde. Es que hay tardes tan bonitas. ¿Hasta ahí, Chino?
Y hay días que cuando veo esto, así es que yo la verdad es que sí me considero una fanática de los amaneceres y atardeceres. Y yo veo que hay gente que lo ve tan normal, ¿no? O no es algo que aprecien, pero para mí sentir así el aire en la cara, poder ver un atardecer, o sea, me puedo quedar horas. Y ver el fuego, me gusta mucho ver el fuego. Pero miren, en la agusticidad total. Estamos en el tejado que está triste y azul, nunca se olvida. Fíjense que fuimos a desayunar, Carlos no fue. ¿Me puedo comer mi cuernito de manta? Solo fuimos la mami y nosotros. Y no fue porque creo que no se siente bien del estómago y así, ¿no? Entonces nomás nos fue a dejar y ya se regresó. Y ya desayunamos ahí a gusto, después fuimos a dar una vueltecita al kiosco. Los niños se comieron un heladito y así. Y tuvimos una noche, les digo que tranquila, pero no se crean, como que esto pasa cada cierto tiempo. Y ayer mi amiga estudia programación, ¿no? Y ella me decía, es que hay que ver qué está detonando esto, porque no es de enfermedad, o sea, eso ya lo sabemos, pero hay algo que lo detona. Y eso, no sé si se acuerdan que creo que fue como 1 año y medio, 2 años, que fue cuando Carlos no alcanzó a reaccionar y se pegó aquí, se abrió casi fractura de cráneo, el ojo, el charco de sangre. O sea, sí es muy impactante lo que pasa ayer, pues sí, no, como que sería un poquito más buscar a fondo, ¿no? ¿Qué ocasiona esto? Porque les digo, sabemos que no es una enfermedad. Y un doctor, el cardiólogo, bien me acuerdo su nombre, Uruchurtu, que está ahí en Médica Sur, él nos decía, no, ten cuidado, él nos decía, pues es que hay personas que este es su organismo, o sea, y le dijo a Carlos, tú, ante una impresión, tu cuerpo es una manera de defenderse y así va a ser, o sea, esa es su manera de defensa, para no sentir en medio de dolor, él reacciona así. Entonces, pues sí, impactante y todo. Y aunque ya sé cómo reaccionar, tampoco es que les diga, ya, estoy acostumbrada y no pasa nada. No, sí pasa. ¿Aguas, nene? Sí me sigue impresionando. Bellecitas, ¿qué se creen? Que estoy acomodando un poquito mis cosas. Es que de repente que se me va quedando en la bolsa, que se va quedando en los maquillajes. Y estoy sacando un poquito los maquillajes que tengo, porque tengo maquillajes muy bonitos, muy buenos. Nada, se me iba a caer. Y que digo, no, o sea, hay que acomodar aquí. Aparte, me encanta estar viendo. O sea, lo que son maquillajes y cremas, yo creo que para mí sí es y les digo, a mí esto, o sea, las cremas y maquillajes me obsesiona, de verdad me obsesiona. Así que Valentina había sacado aquí todo esto, deja de comerte el azúcar, nena. Y sacó carnes frías y todo esto, pero se tardó más en sacar que ahora en meterla, pobre. Pero ¿qué tal te diste de divertida? Aunque mamá, yo puedo guapar. Pues sí, porque Vale quería que estuviéramos Mate y yo, digo ella y yo, pero pues Mate, ¿qué onda? Ni modo de dejarlo hoy. Eso es cuando planeamos una tarde. Mira este arbolito, qué rico airecito nos da. A ver, pásame. Miren, ahí anda mi beba, recoge, que recoge. Si tienen la oportunidad, cómprense esta. Vean esta, ¿sabes qué? De brillito está, me tiene enamorada, enamoradísima. Hola, mi amor. Pero el empaque está bien bonito, me gusta bastante. Me solté el cabello porque ¿qué creen? Que todavía lo traigo húmedo de la mañana que me bañé. Lo sigo trayendo humedísimo. Vale, yo no estamos comiendo unas frambuesas y les digo que estoy limpiando porque de repente, no sé si a ustedes les pasa, que tienen cosméticos que no van usando y qué caso tiene, o van guardando cositas. Según yo me voy comprando pincitas porque tengo cosas cafés, entonces me gusta tener como el color de accesorios en cafecito. Que si blanco, bueno, pero de repente los tengo guardado y ocupo lo primero que encuentro, ¿no? Una dona, entonces, ¿de qué sirve entonces gastar o
comprar cosas y no las voy a estar usando. Así que ahorita me di a la tarea de hacer esto, que de repente voy postergando y digo, ay, mañana, ay, no es tan importante. Ay. No, y sí, son los 60 segundos que digo, no, ahorita tienes tus 60 segundos, muévete y hazlo. Así que sigo acomodando todo este, ay, es que por aquí les iba a enseñar. Tengo uno guardado que me gustó mucho. ¿Dónde está? Un maquillaje que me dio mi hermana. Todos los maquillajes que tengo me los ha dado mi hermana. La verdad es que yo no compro maquillaje. Absolutamente todos me los da ella. Este es el que les quería enseñar. Este es como mi reliquia. Este me gusta muchísimo. Y las personas que lo tienen sabrán por qué. Y lo tengo ahí guardado como una joya. Y ya lo voy a usar, por supuesto. Vean esto. Vean esto, bellezas. Es que es una cosa tan bonita. Vean. Y lo he cuidado así muchísimo, pero no. Ya lo voy a usar. Mañana mismo. Así que voy a seguir con esto. Mientras tanto, me voy a despedir de ustedes. No sin antes, como cada tarde procuro o lo estoy intentando hacer, agradecerles por estar aquí. Gracias por su tiempo, gracias por sus mensajes, gracias por todas las muestras de cariño. Se los agradezco con todo mi corazón y nos vemos hasta el siguiente vlog.